Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tachita mwayi kuti inu ngati Malawi amene mmakonda Luntha Television komanso programu yachidzulo mwasonkhananso mbali ya kumeneko kuti tikhale tikukambiranaso nkhani zikuluzikulu zimene zimakhala zikutikhudza ife Amalawi. 2025 makamaka mwezi wa Septemba ndi mwezi komanso chaka cha chisankho, ndiye zambiri zikuchitika masiku pomwe akusendera kuseri kwa chitseko. Kampeni ndi imene inakhazikitsidwayo ndiye zayamba kuchitika, zayamba kuoneka. Pano mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP wakhazikitsa manifesto kapena mfundo zimene azigwiritsa ntchito pokopera anthu kuti akawavotere pa chisankho chimenechi cha pa 16 September. Lero mu programu anthu achidzulo muli ndi ine Robert Edward, ndipo inuyo musandisiye ndekha, mukhale pomwepo. Mmene timachitira nthawi zonse timakhala kuti tikukupatsani mpata Amalawi kuti muzichita comment kapena kupereka maganizo anu pa nkhani zimene tikukambirana tsiku limenelo. Ndiye monga nthawi zonse tinene kuti programu ya chidzulo silimbikitsa zija pa Chingereza amati hate speech kapena mwina kulankhula konyozana, koma ndi programu imene imalemekeza maganizo a Malawi. Timakhulupirira kuti anthu andale akamata kuyankhula zija amayankhula zija amakhala zoti akuyankhulira Malawi, amati iya tikuchita izizi kuti tidzachitira Malawi kapena tichitira Malawi. Makampani kapena ndi mabungwe onsewo amatchula dzina la Malawi, koma zikayankhulidwa kapena zikachitika ndi programu yokhayo imene imabwera ndikukufunsani kuti inuyo tsopano ngati Amalawi ine yake mukuti bwanji. Nkhani ya lero tikuti chipani cha PP kudzera mwa mtsogoleri wawo Dr. Joyce Banda komanso chipani cha MCP kudzera mwa mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makathe Chakwera yemwenso mtsogoleri wa dziko lino akhazikitsa manifesto awo. Ndiye timati inuyo amene munapeza mpatano otsatira lero Dr. Joyce Banda komanso pachiweru paja Dr. Lazarus Chakwera amene afotokozaso mfundo zawo mu manifesto yawoyo. Timati kodi manifesto amenewa ndi fundo ziti ndi ziti zimene zakugwirani mtima kapena zikugwirani mtima inuyo ngati Amalawi? Ndiye tiyambe motere. Amaseko kuchamama kukasungu mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya ino. Taswera. Dzina lanu ndilo tachula kalero komanso kuti muyimbira kasungu. Pano mwakadali kasungu konko wati? Ndili konkono kulilongwe. Pano muli kulilongwe tsopano. Ndithudi. Zikuyenda atu amaseko mukumabwera kulilongwe kudza shopa. Nkulakwa kulero? Solakwa koma nangasi ndziko lathu lena liyende. Chabwino. Ndithu. Ngati lero mwayimva amaseko? Kulibe sikilini tili kuno tuzeni le. Achakwera akhazikitsa manifesto ndipo ayikamo mfundo zawo mmenemo. Dr. Joyce Banda nawonso akhazikitsaso manifesto ayikanso mfundo zawo mmenemo. Ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima? Okay, za Joyce Banda sanazilolele pano. Okay. Koma za Chakwera zapachiweru izi. Okay, chabwino. Iwo anaona kwabwino mtundu wa Malawi kudziwitsa zimenewo adzachite. Chabwino. Zimenewo akufuna zichitira dziko lino. Akutero ndangogwirako fundo imodzi. Okay. Imene akuti ana obadwa adziwapatsa ndalama 500,000 kwacha. Imene ili 500,000. Okay. Ndalama imene ionetsa ngati kuti mwina akuti adzikayika kwa akaunti. Pokha adzafikeza ka 18 ndalama zija akatenga. Ndiye kuona kwa ine ndiona ngati kuti mwina iwo wamalire wawo mpasikisiri pakubwerapa. Ndiye zidzatheka bwanji mwana wobadwa iwo pasaka 18 adzalondoloza bwanji kuti izi ndane na ndine ndalama ndizi ndipo ndalamazo azilenga kuti ngati zokanika zogulira zinthu kuti mwina ngotenga ndalama zimene zazileleke kumakampani kuti katundu atsike mtengo. Ndalama imene pasaka 18 mwezi uliwonse 500,000 ndi ndalama zingati? Ndipo kodi achipatala kwafusa pakali pano anapatsidwa akubadwa ngati Malawi muno?
kodi zimenezi adzakwanitsa? Ineyo nawo nonena kuti mwina achakwera adakanena kuti muzaka 5 zimene ndakhala ndikukulamulirani inu Amalawi kapena kutumikirani ndalephera kukuyendetserani bwino dziko lanu mukuzunzika monga iwo sakudziwa kuti dziko lino likuzunzika. Ndipo pa ichi ineyo mukandisankha zinthu ziyamboyenda bwino ndikhulupirireni, musanditengenso ngati ndine munthu wachani kodi wachinyengo. Chifukwa mu 2019 mu 2020 ali ndi achilima mzimu wawo wonse mumtendere ankalonjeza zinthu zabwino, ndipo anthu anawavotera potsata njira zimene iwo adakhazikitsa mkuyankhula kwawo zimene sadachite. Adatero nena kuti sopo mdzagula 40 kwacha kapena 60 kwacha, lero sopo 60 kwacha uja tugula 1800. Sereleza ujanga tidzagula 4000 nkanthuja panopa ali 150. Ndiye izi zoma nenonena kuti mwana aliyese obadwa ndizimupatsa mwezi uliwonse 500,000. Adakamba koso kuti okalamba ndiwapatsa ma 15,000. Ifeso oti kwathu nkhalamba zilipo koma 15,000 chokera 2020 pa 23 Juni imene adawalumbiritsa ija kapena imene tidavota achakwera palibe nkhalamba ndi imodzi yomwe imene mwina adayipatsako 15,000 kwacha. Ndi angati akanika 15,000 kodi 500 akapeza kuti yopatsa leho Malawi ana amene akubadwa? Zinazi asa akamayankhula akamaona gulu azichitako manyazi pofuna onena kapena pofuna utiuza ngati mtundu wa Malawi. Nzosafunika kuzulutsa pagulu anzawo mwina aperekanso manifesto awo, koma popeza iwowa taona kale pa zimene kuchokera 2020 kufika lelolo Malawi ngakhale mlimi wafoja neneko mbali imene yafojayi mulimi wafoja mufoja muja foja kuti akhale foja akachoka kumundu wakwera munchigafa amaphimbidwa ndi maudzu. Ndipo foja uja akati mwina nthawi yochokocha ija mwangwerako katsamba kamodzi kauti nkutindikira nkumodzi nkupita naye kukanengo. Foja uja mlimi sakhalanso wake akulandidwa ngati obako ati ngwawo mulimi safunika akhalenso mfoja uti amene uja. Ndiye bodza ili lomana mamasana ine nona ngati kuti mwina abwereso achakwera kachiwiri kuwauza popeza mwina apita kunzuzu apita so kumwera kukanena zimenezi. Nona ngati kuti mwina mawu amenewo akachotse ngati sona ija akanena ku parliament ija zina zidachoka zija yapapaso mawu ena ngofunika atachotsa ngati othandiza anawa kuti adziwapatsa 500,000 sangakwanitse pang'onong'ono pomwe akanika 15,000 kwapatsa anthu panopa ali busy kumapatsa anthu ma 50,000 amene akupita kumayitana kuzinyumba zachifumu, mafumu, mamembala, ndani azibusa umakapatsa ndalama amene kuti koma dziko lino kuti tione muli azibusa angati, kodi muli mafumu angati, kodi panthu 22 million ndi anthu amene mwina awapatsa okwana 10,000 zogwirizana mdziko la Malawi. Anthu ambiri akuzunzika, kodi bwanji ndalama zimenezo ngati kupoma kuzuwa yabwa adakangochita kalembera ngati muja amapangira ahefe kuti tikulembera khomo lililonse mulipo anthu angati ndalama zimene zichakumapatsa iwo namangapereka mmakomo pano mulipo anthu angati ayi mwakuti 50,000 kwacha yanu iyi yachoka kupoma. Anthu adakasangalala koma zoma na mabodza ku resident kuna mabodza ku mtundu wa anthu ine nona ngati kuti sichikhalidwe chabwino. Ndipo amene akusangalala ngoje pa dziko muno amene akulira ndi anthu ambiri. Mwina adakanena nena kuti ripoti lija adandipatsa masa chizuma lija lero ndifuna liwerenge mulidziwa Malawi pali nduna zina zolandira mphatso kuchokera ku Tanzania kuwapatsa anduna aku Malawi. Kodi iwo wagwira ntchito yanji andunawo? Kodi zimenezi iwo sakuona? Pala amayi wena kumene kwadaba 1.3 billion kusanjika kwawoko kumene amakhala tikuwadziwa amatani kwafufuza ndalama zimenezi. Kodi iwo aseretsa ndalama chifukwa chani? Malawi asamwerenge ngati 2020 kapena ngati 2019 panopa wina aliyese adakulira nawo achakwera. Kodi nanga adanena kuti kapena mwine ndikuyembekezera ngati popita amene kuchoka tsakulira kampeni yawo ija
ndimona ngati kuti akanena koso ripoti lija lidachoka kwa nduna aja azachitetezo aja nzija zidachitika pa 12 ndanamiwa timona tungati kuti mwina atulutsa zimene zija mwati nene kuti anduna nawonso adang'ana kumbali ripoti a president osapatsa nanga ngati adawapatsa popeza pajanga chironenetsa ali mu Nigeria pobwera kumene ku patebulo panga ndzapeze ripoti mpaka lero pa 21 July tisanalandire olo kuti tilive kuti kodi chidachitika njani kuti apolisi akhale chete Malawi Defense Force ikhale chete mmene pajanamiwa osathandiza tinkadikira tu zimene zija osati zama 500,000 ezi akunama amene wampodza zedi ndipo ine pamene pandakhazikikapo zedi achakwera ngati inuyo ngati muli abusa weni kumene mumakhalako chonde bwezani mawu amenewo ndipo simungakwanitse ndipodza ndiye funso lathu ndakuti chifukwa simudayankhe pali ndi fundo ziti zimene zakugwirani mtima pamene pajapo palibe zimene zandigwira mtima chifukwa m'Malawi panopa akudalira kulima apeze fertilizer otsika achoke kumene kuja ali kuja ku 150 kuja mwina adakambwezera paja adambezera paja pa 18,500 ndekuti m'Malawi atawavotera koma ngati ndi izizi ayankhulazi ineyo palibe 0 pa 10 pamene popo nteno amaseko kuchokera kukasungu kuja mama koma mukuimbira kuchokera ku Lilongwe lerolo tafokoza kuti munatitchaira lamya mu programu yathu ya chidzulo zikomo kwambiri zikomo usiku opambana ameneyo ndithu ndi amaseko tilowere kwina bwanji mwaswera bwanji taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti Mr. Brown Dan kunchewu a Brown nda Dan a Brown Khan kunchewu ya nkhani ya lero mwaimva kani lero ndaimva muti nayo bwanji ngati munatsatira kukhazikitsidwa kwa manifesto kwa MCP komanso UTM ndi komanso PP ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima manifesto wose ndaamva bwino apipi komanso achakwera ndaamva chabwino ya kuchokera ku PP ndaamva manifesto apimbiri owana kutino makamaka wamangira anthu kunyumba amene ali anthu osautitsa fundo imene ndi yabwino komano mfundo iyo kuna kutino masekondari akhale aulere fundo imene jayo kuona kwa ineyo si yabwinoyi kufoyete maphunziro adzapita pansi ndikakhazi ngosoka asage mawezo ake tapeza kuti maphunziro athu malazi kusadzakhaso ngosoka ngati mmene anapicha apasiso maphunziro akupola imali izizi fundo imene ono ndayiona bikulankhulu fundo iyi siokwi ya kukunza imene ndayagwira ndotanthu anthu wamandirani zofunikira kuli anthu ameneno ali osauka kwamangira nyimbo zofunika kwambiri chabwino kumbali yavo achakwera ndayenda waso mfundo zawo fundo kwambiri poti iwowa kutino mfundo zitango ziphatikiza nkuzika 5 koma kulika mfundo 72 ndakakunda kuti mfundozo iwo adakazilambasula bwinobwino fabe kupipiku ayesambu kukambasula pang'ono koma iwo ajangokhazika pamfundo pa miti yokha 5 ija sano kambasule bwinobwino manifesto awo kutino kudino akachoka penye kuti akupita kuti akufuna kuti mwina kapena anthu apite kuwerenga wokha kuti adziwe kutino kodino mulisa kuti ya komanso mfundo iyo tino yowapatsa ana amene akubadwa kutino kuwapatsa ndalama iyi ndi mfundo yakuti mmaiko anzathu ena zimene zachitikako kutino imakhala statabaki ya mwana wina aliyense amene akubadwa ndi nkhani yofunikira kwambiri yotino imene ingakhale kutino tachiza thekadi zinthuzo dziko lotino pomata dzaka zimene zozo zabizikwa kuti dziko lindi lolemera ndipo amene aliyense ali ndi zake zotino azipanga nkhani yaikulu ndikuti ino zimene zitachitikadi mfundo yabwino ikhozo khala mfundo yabwino fauwo pamwe ngakhala azunguwa
andatu asungu anaona kama wale ni kwa amayamba wajira kwa bafada unji kwa gantu kwa ane hao ali akangobadwa ya weso muntu majama kula ali muntu wodino alinza magale yezo ndiza kuno kombini kuma sina zipetete buno buno ina atazika mbasua buno buno kuti ntitsiwe kweni kuti ngafika chabu nditu tathokoza chokera kunchewu ngombili zikomo mwasura bwanji Halo hello mwasura bwanji takunoka inoyo taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti ndine munthu wa mulungu kuno kuphalombe munthu wa mulungu kuphalombe chabwino nkhani ya lero mwayimva nkhani ndayimvetsetsa ndithu ndi mfundo ziti zimene zinakugwirani kapena zikukugwirani mtima bolako za amayiwo koma za mbusa uja nzopepera nzonama zimene zijazo salale ya munthu sikufika 500,000 akanene kuti ampasa mwana kuti sakubadwa tsogolo lake sili kuziwika akazitenga kuti ndalama kapena akufuna abweretse 666 mziko mwathu munoso anene ngatakufuna kuti ziko liyambe kuthera ku Malawi kuno ndiye zimene zijazo zichitika gayiwa kulibe zochitika zake za chipirikiti ndiye akanene kuti ampasa mwana 500,000 where from akona ngati tonse ni mbuli amene pachanza ilu palibe mwachidule tizingodikira mfundo zimene ziyankhule madala akumangoti aja bali munthu kunena kuti akufuna azipereka 500,000 kwa ana ndi kuti imene muti ndi 666 ndi mfundo yabwino unless onena yatakhala kuti ni munthu oti amapuma koma chifanyana kuti amene akunenayo is someone like a dead walking ndetikoza kupusa chifukwa ndiye moja anabwera ndi ma high five yake ngumane nazo pusa zina zake up to date palibe chimene wapangapo implement palibe zero weni ndiye akabwerero ndizopepera ngati zimene zijazo azinena kuti akazizipepera and zimene zikungokomera kuti akunena muziko la anthu oti togona ngati ifeyo koma atanena ndi majini zedi aku Kenya ajawo mbuzi imene ijayo anthu ayisenga ndithu chabwino tadana nazo ngatakufuna kuti mwina ziko lathu alipitike kumazi afuta kupita poti anthu ifeyo ndiogona koma asamapange zimenezo azilingalira kuti anatilenga ni mulungu asamatinamize chonchija angobweretsa fetereza ochipayo timugule aliyense azimpangira mwana wake zofunazo zaka zonsezi zimene takhalazi timalandira timakhala ndi kabeneficiary ka mtundu wina wa munthu wakanika kumpasa wokalamba 15,000 ndiye 500,000 ndiye Trump wakakako ndiye akamva zimenezo iziko lanji limene lingatipange donate ndalama yoti tizimpasa munthu oti sanabadwe zimene akufuna kupanga kuziko kusikina ziwiki ndani chabwino abusa wati samale koma kodi inunso ndinu munthu wa mulungu ineyo ni munthu wa mulungu mawachiona osati izi zikupanga achita kuyasiya chabwino achakwera ndonama achimwendo ndonama akunkuyu ndonama bakili muluzi TV oyankhula chilungamo Ruta TV oyankhula chilungamo amen tathokoza zikomo kwambiri iwo atinda munthu wa mulungu kuchokera kuphalombe mwasula bwanji ndaswera bwanji dzina komanso mukuimbira kuti ndikuimbira kumulanje ndine Machinga dzina lanu nda Machinga inu nda Machinga mukuimbira kumulanje kumulanje nkhani ya lero mwayimva Machinga kuchokera kumulanje ndayimva tiye nayo ndayimva president akazi acho chibanda amapereka lero manifesto wawo ndiponso ndi yabwino ndi yabwino sitingawanyozese chabwino ngati munthu amayi apereka manifesto wabwino ndiponso ine ndiwathokoze mmene anenera kuti 2012 atatenga boma agwira ntchito zabwino koma alo mukumveka sanapereka chithokozo kwa Malawi so ali muziko muno kuti akhale president anakhala kuti anavoteredwa kapena munthu anamwalira
chitokozema kwa chitira kwa muntu kuti anakusanga kuti university ndio angalia yosere wa kwenda ngati pene ya kama kusuna oso la toko data kwa neno fundo za bwino kwambiri zikwaru no la bwino kwa basi zona takazikika kumera pa kampeni yangu kuti ndiavotere komanso ndizithokoza munthu makupasa zikomo swa amalawi tofunika ndizikomo munthu akupasa zikomo ineyo ndikamaona kuti china chiyonse pano pachili bwino mayi oti avotera mmene anthu anenera komabe pali zina zomwe tingazikonze iwo asanene kuti azapanga zakuti chifukwa anatrawso president malawi muno ndikamaona president woyamba ndikamuzubanda wachiwiri Bakiri Muluzi Bingwa Mutalika kunabweraso iyo kena komera posisa Mutalika ndimwabe atakwera komanso sewa ine ndikamaona nosekesa kwa basi akosewa anu osekesa chifukwa kuti sana afikise wa Malawi kuti aoneke kuti ni ndani mumbiri ya ziko lino anthu kuti dadi anene kuti uyu mwene wasangalala kuti Bingwa Mutalika anakwanisa kuti ife Amalawi timakonda sima chifukwa naonapo rontho tamangidwa anthu amapitisa sima ulukundende imapita sima Amalawi timakonda sima ndithu ngati Amalawi timazikuona kuti sima yomweyi kutivuta ina ngati kupita kuti nanga moyo wathu so ni sima yomweyo punga mapeza ukaronga kandi kuti umavuta kuti munthu ugule mungome wapeza 1000 umathamanga kuti ndikagule half kilogram ya gayiwa kapena kachimanga kuti ndidye ndizafika ponena kuti chokudya chomwechi tikusaukira ndithu ngati anthu ndemwina dziko lino lilamuliwe nyanyani kuti imwe anthu azakhala yanyani osati ife tomwe anthu omwe limayankhula ine ndiumaona kuti dziko lathu lafika podabwisa koma tinangakhala kuti tonse tatenga moyo wa Yesu mwenye ake iye mwana zipereka patanda ndikuwafera anthu omweyo sinanthu anthu osauka chabwino koma timaoneka kuti dziko lathu Yesu wachokamo chabwino Amalawi tamuchosa Yesu ndiye pa manifesto yaja kwera komanso ya Joyce Banda zimene fundo zimene zakugwirani mtima nziti kosewa kunena fundo zabwino ngati nditha kunena kuti president wa dziko lino atasachakwera timathokoza kwambiri okay iyo azifundo zabwino koma zonse zomwe ine ndinaziona kuti azilephera ni fertilizer ekapa zifanana kuti ni 4500 ye fertilizer ayoni amene ampaka anthu sima ora president anaka kuti amasankha kuti munthu akauze ine nangapita nayo president munakuta fertilizer ekhali ndiye alephera kupanga fertilizer oroero manifesto ose aja kakuthatauza kuti anthu sakanje kudya kuti asasafe ninjani komaso ndiyo kawo akwanisa kuti anthu ade chideze chifukwa chani sanapange kuti fertilizer achipe chabwino ne pamene pomo mungati kuona kuti tikumane na zinthu manifesto mwathu muja kumasizilitsa chabwino then kwabwino manifesto wakhalepo kumasamane zoti sizipita ya linena zingoti tizikwanisa chabwino ineyo ndimaona kuti ndimire pamenepo zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu live pa Luntha Television maganizo amene amabwera mpulogalamu yachidzulo sikuti amakhala Luntha TV kapena nkhozo wa program yachidzulo koma amakhala ino Amalawi ene yake live kumapereka maganizo anu mwaswera bwanji pasabinoka inuyo taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti tikuvekera kumponera dzina anga ndine Stella kumponera nkhani ya lero mwaimva hayi ndithu taiva chabwino ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima hayi to apapa fundo palibe fundo imene yatigwira mtima kamala kwacha kweraku at least akanafotokozako kunena kuti adzatsitsa mitengo ya fertilizer mitengo ya zinthu mdziko muno at least kanakhala ndi mphamvu yoti tikavulere
komanso a JB yawa asatinamizepo kunena kuti iwowo azalipira uje skuli zakhala zaulere zesekondari mbodza zedi ndithuditu chabwino ayi tathokoza kumponera zikomo kwambiri zikomo mwaswera bwanji alo Halo, mwaswera bwanji mwaswera bwanji. aswera dzina komanso mukuimbira kuti Inetu ndinechepetsani kuno kunchinji. achiyezetsani kunchinji Ndithu. nkhani lero mwaimva Nkhani ya lero tu inetu naiva. mukuti nayo bwanji Nkhani ya lero tukamba nkhani ya ngatimirana na mkuladzo wa president Chakwera. ya Amene kumbali ya ine anayankhula zinthu zozeka kwambiri. chabwino iwo amwina anangofuna kutero aliduwa mwaswera bwanji Taswera kai no bwana. taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti Muhango kunzuzu kuno. kuli bwanji kunzuzu muhango Kuno kuli bwino. kuziziratu kumene Ino siyani nkhani yozizira tesiyeni ukoko zimene zikupangitsa kuti tifunda machindiketi ngakhalidwa mpaka. nkhani lero mwaimva muhango kunzuzu Nkhani ya lero taimva. ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima Oyamba ndiyambe ndi funso lanu limenelo. Mfundo za Joyce Banda zitambasula bwino kwambiri. Mwezi zangofunika ndikuchita implement mfundozo. Ndimangofuna kuti ndiwathokozeso mayi Joyce Banda chifukwa mayi awa ali ndi ubale wabwino ndi amayiko akunja ambiri. Ndiye pa mfundo zawo zoti education yaulere anthu amene mwina kupake samvetsa bwino bwino ndamene akhoza kunena ngati kuti Joyce Banda akunama nkhani ya ujeni amayiwa ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi mayiko akunja ndipo zotheka kuti iwo akudalira ndithu kuti mayiko akunja wathandiza pamene abusawa anali ndi ubale wabwino ndi anthu akunja komano chifukwa cha usokoneza chifukwa cha nkhwidzi chifukwa cha nkhanza chifukwa cha kusamvera anzawo mayiko akunja wonse adawataya alibe ubale ndiye ifeyo tikunena kuti pa mfundo ziwirizi ya Joyce Banda yamveka bwino kwambiri amayita basuwa kutati muone MCP akuiugoruba kungoipatikiza ngati tomato ndi anyezi basi kungoti basi anthu azisankhawo katochita panasi kusenza kuti akunama palibe chilichonse chimene chipa amene bangakwanitse komanso alibe koti angatenge chithandizo choti zimene zonse zingachitike chifukwa ndalama zimene bazo tikuti angagazijeso 5 years kubwera aziyayi ndiye ndimafuna ndiyankhira ifunso lanu limenelo komano ndimangofuna ndinene choncho pafundo zimene tikunena kuti zoyipa kwambiri za MCP izo ndi chimodzi zake ndi izizo choyamba ndimafuna ndingogwerapo pa nkhani ya kukwatiwa kupereka 500,000 kwa ana ongobadwa kumene pa nthawi imene wadza kutiridweyo komanso ndimafuna ndinena kuti adayika zimbuzi za flash masiku onse am'malawi muno edi ndinene chilungamo ineyo ndimafuna ndiyankhula pang'ono sindiyankhula ngati mene mayankhula kale muteya ino yankhulani modekha muli ndi nthawi ndimafuna ndinene kuti abwanawa ndikuchita manyazi kuti ndiziyankhula kwambiri chifukwa kuti abwanawa kukhala ngati alibe alangizi alibe anthu anzeru kumutu kwawoko kumene amakhalako kulibe anthu anzeru amene amatha kuwatsutsa kuwavomereza kapena kukwizana nawo kapena zimene awatsutsazo iwo nkuzisiya nkupanga zinthu zimene anthu ambiri akuzifuna abwanawa alibe anthu amenewo ali ndi anthu amene amangodziwa kuwanamiza nkupanga kuti koma ichichi iwo amangouzidwa koma zoti iwo aone kuti mfundozo pamene zabwino kapena zoyipa iwo sayang'ana zimene chifukwa kutiyena chilungamo chonse kodi akamanena kuti sikulu zonse za kumalawi munomo azayika zimbuzi za flash kodi ngati anthu akulephera kudya zimbuzi zazikatayamo chani kodi masa mzimbuzi mafunika kuti zimbuzi zitu zikudathawa midzimu apana sizikupitidwa fwazo ali ndi njala sakudya ali kudya ndesakumakataya achita mwayi akatata ndi ujeni kuti chani ujeni mikodzo komanso thukuta ifo chofunafuna magazi chipena kuti ayatu anthu kuchimbusa kupita kuzungotera kuthupi ndi kudzidziwa basi anthu aota
chipanda kudwala chipanda kukomoka mumanyumba chine kumene afuna ndineneso cha nkhani yako kukwatira uku kweti iyo aya kumkwana 500 iyaya bwana inu ndikamanena kuti bwana chikwera ukhanga talibe anthu oti akuwathandiza ndipo tikabakamba ku chipani cha MCP chilibe anthu anzeru amene ali ndi nzeru zoti anapita sukulu amadziwa kuganiza ndipo tine chilungamo ine ndinalikiza mpolo yanga yabwinobwino nakhoza koma ukhanga tikumene kokuti wampolo omwe kulibe aliyense ali kumeneko imbuli oti sadapita kuti sukulu komwe chifukwa sakamagomeze bwana kuti mnene atizapereka 500,000 kwa mwana kuti akangobadwa umene azikapanga akaunti yake chachani bwana ino ndikuze ndikunena panopo manesi uchipatala umumu anazikhoza kale kukhoza kale manesi oti akuvudikira kuti alimbidwa ntchito sakulembedwa ntchitoyo akungokhala akulepera tipu manesi akupezeka ali mabala mwakupanga uvule chifukwa tonena kuti alibe pogwira izo zonse zimenezo ndiye tikanene kuti tichalire mwana kuti abatu kumene zapate 500,000 abwana zona zimenezo kuli anthu kumene ku MCP china ndimafuna ndimanene kuchikunena kuti kulitu anthu anatiuza ati zapa passport ndapita ku immigration apani mkaone ndipo zimene zonse ku immigration izo ndizomvetsa chisoni kuti anthu every 6 months pano sanatenge china chilichonse chokhudana akungokufa akungoyenda kumene koko sakutenga mapassport anatinamiza maisesa aja ankati azapanga 14,000 ake ndikunena mpana panopo palibe chilichonse implementation yachitika kodi izangatisiye zona zimenezo tisiye kuku history is the best teacher yang'ane kai kuti kumbuyo ukwezi wowo chilichonse akwaniritsa izizi zikanaka zowonjezera pamwamba pa zimene iwowo akwanitsa kale koma zonse zija analongeza zija petezo wa 4,000 atingoti 5,000 uja wakanika ndere anamize munthu kuti ayi zapatsani 3 million jobs kodi Malawi yake kodi ndinene chilungamo chonse nakanakamba apo kuti Malawi ndi panthu mbuli ndi panthu ogona okunata ndipo tinene ndizitsiwo inenso ndichitsiwo cha mmodzi bwa Malawiwo chifukwa zona tingamamvera zimene zizokupana kuti iyaya kukabwino president pamene ine ndisanamizani apo ndinene machuchuchu apapa president hazikufa ani tunene chilungamo kuli anthu amene ali wanzeru ku MCP ko apweza wako chosanthoza amene akwacho agovereraja aite panzwena kuti awezi wathandiza nzeruzo ziwathandiza kuti Malawi apite patsogolo amalawi asangalale amalawi akone kusintha kwa zinthu chifukwa kasaune kuti tisinthe pomasiro mweri koma anthu ati tisinthe na anthu apatsogoleriwo tiwasinthe chifukwa alephera ndengatakulira akulephera pita utoilet kuti akazithandize chifukwa kuti chakuti alibe ndiye tinene kuti awonjezere kuti ayi mwana wobaba 500,000 akalipetse uchanjani zabuza zokhazoka izizi ndongofuna kupanga but timanamisa nkazi ndi sofa ndi TV plus ndi galimoto koma ulibe ndi yakwa abalawo ndakula akobwe alibe ndezinawo bangatu abwana akupanga chipani cha MCP ndipo tinene chilungamo chonse kuboma kwa ngadalipo mahalangiza boma achite manyaza si atule pasi udendo wawo alekera anthu ena agwire ntchito chifukwa walephereratu ndipo alephera akulephera kumpeza president mwina president kwabwino kapena wina wakakupesa mphamvu zake zoti mwina iye chipani chake chakalekale ndi akungochiteka ngati akungochisewereza apresident mwina akungomvera mwina chikoza ubane na president mwina ndi anthu amene ali kumbuyo andawachocha onsewo aike mwe anthu anzeru ayendetse mopa anthu amalawi asangalale dziko lonse lipite patsogolo tione ndithu kenani watsopana kuwodera kutsogolo nimafuna ndilekesa pamenepo zikomo kwambiri ndithu zikomo Muhango kuchokera ku Nzuzu mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji atweraga inuyo mwaswera bwanji ndaswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti ndatweraga inuyo ine ndili Watson bwana Usi kuno Jazi chiradzula bwana Usi mtsogoleri wa dziko lino komanso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP wakhazikitsa manifesto pachiweru komanso Dr. Joyce Banda nawonso akhazikitsanso manifesto awo lero ngati munatsatira ndi mfundo ziti zimene zakugwirani mtima mfundo zotu zili bwino koma anthu onse wota asogolera dziko lino ndipo taona ndi maso athu komanso tazimvera tazionera tokha Joyce Banda analamulira tikumuziwa komanso chakwera iwo walamulira tamuziwa mbuyomo akupanga kampeni yake amanena ine ndi wabwino tivotereni ife kumati kuti uyu woyera ndimbusa uyu amene yatithandiza
koma panopa zamuyesa ndipo taona kuti walephera. Ndipo tinena pano kuno kuchirazu zoti kunja kuli president tinayiwala tingoziyendera basi. Lero akamakamba kuna yozo kuti timvotere munthu wese tizingomvera kumano voti yathu tikuziwa amene champate tizingomvera kuti alese akamava amati amawu. Chabwino. Ndi amene wasiye mawu mmene angayankhulire koma ifeyo chisankho chathu tinachipanga kale wangayankhule motani. Chabwino. Chisankho chathu tinachipanga kale ndipo umpotera tikumuziwa. Chabwino. Amene aziyankhula mmene angayankhulire kwa manifesto ndi abwino amalawi ndipo anzetera ndi abwino koma kuti achipite chinthu chaukanika. Chabwino. Zosatira zake zosakhala bwino ndifeyo taona anthu onse ndi maso athu amayiwo taona awowa chakwerawa taona ndi maso athu komanso zochita zawo taziona zalephera basi mwachidule nde ifeyo tingodikira basi usiku wovotalo tizavote basi zoyankhula zathu tizayankhula ndivoti. Chabwino. Tiyankhule zambiri madzulo wabwino bwana wanga. Zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji? Alo? Mwaswera bwanji? Taswera, mwaswera bwanji ba? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Kuno tuyimbira. Taswera. Kuno tuyimbira kumzimba. Kumzimba. Nkhani lero mwayimva? Ndayimva ine. Maganizo anu ndi otani? Ndayimva koma. Naona kuti abusawo wachuka kunama. Hello. Mukumveka? Marumati iwo wakananena kuti pepani amarawi poyamba paja nakuna mizani kuchisetereza asika. Koma pano ndunena chilungamo cheni pano nizasisa koma iva kuonjeza kuti yayi koma iwo wakupita kwa kuti iyayi koma iwo wakupita kwa kuti iyayi munthu akabereka mwana nimpasa ndalama akwaneka zaka 18 ilo ndi boza lenyire ni boza. Tawatu tavutika shuga timagura filipa ivi pano shuga wafika pa 7,000. Uredi weni magura 1,500 pano wali pa 5,000. Zose izo akuziwa iwo abusawo koma zakuti mano mwati waombe mkota zote izo kuti iyayi pano zinthu zitika. Akuonjeza sobozalina. Akuonjeza sobozalina. Chabwino. Yaba tasuska kuno kumzimba tasuska. Chabwino. Awa mai ajoishi bandawo. Awa mai ajoishi bandawo. Vakuyetse sako koma amakonda kwawo kuzombako. Modise kumzimba uro chawo chidinarandireko. Koma akamaya nkura haizugwira mtima ndithu. Ndithu ndi ayi ngati tosaza tikumbukira tiona pa 16 September. Chabwino. Zikomo kwambiri kuchokera ku Mzimba chifukwa cha maganizo anu. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Mwaswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Tikuimbira kuno ku Nzuzu Maijisale. Maijisale ku Nzuzu. Nkhani lero mwayimva? Nkhani lero ndayimva ndithu mofata. Maganizo anu? Maganizo anga ndonena kuti abwana awatira kuisa. Atiwo amene? Achakwerawa. Ayatira kuisa.
amene wawatira kuisa mayankhulidwe ndithu manifesto awowo ndoti ni mwana amene wakhanda akudziwa kale kuti ndi abodza. Ababa ndiona kuti ni mwana amene wakhanda ayenera kuseka chifukwa asowapote ayankhule iwowo asowazoti anene asowakuti anamiza Malawi chifukwa chona tisizi kuyenda. Ananamiza Malawi kuti azidya katatu zakanika, ananamiza Malawi kuti fetereza zakhala wochipa kulibe, ananamiza Malawi zinthu zochuluka tilemba ntchito 1 million jobs palibe, china chilichonse 0 pa 10 palibenso cha nzeru chimene angakati kuti anthu anze aone pasamala mchezo pa Facebook mmene anthu akulankhulira, anthu akulankhula kwambiri kutanthauza kuti akudziwa bwanawa ndaboza koma aziyankhula chilungamo analabutsa bwanawa. Abana wanalabusa azira matinamize ayi ndipo ayi ndithu dziko ilili ayi aliwononga koma timbonena chonje ningomaliza chonje kuti aliwononga dzikoli asiyanzawo akonze libwerere muchimake panopa zinthu sizili bwino ayi ndipo tikutuwa ifazimayi tikulephera kuchapa m'manyumba amu tikukanika ndi kudya kumene tikukanika kuti tidye timweti tikukanika shuga tigule zikukanika chilichonse 0 kwacha. Anthu akumwatu mankhwala m'manyumba mwa shuga amafunika shuga zikhala pafupi koma zikukanika kuti anthu amweti odwala shuga zikukanika akanangosisa zinthuzo kungonena kungotinamizazo kuti tisisa zinthu tisisa shuga tisisa mchere tisisa soya pieces tizigula mwina 300 kwacha kuna 500 kwacha mwina anthu akanamva Malawi koma zimene ayankhulazo ndi 0 pa 10 palibe cha nzeru. Chabwino ndithu ine ndi maganizo wanga naamine weyi ayi. Chabwino kuchokera ku Mzuzu mayi Chisale tathokoza. Zikomo. Maswera bwanji? Maswera leno bwana. Taswera dzina lanu komanso kuimbira kuti? Ndechapita kuno kumangochi. Achapita kumangochi. Nkhani lero mwaimva? Nkhani lero ndaimva kwambiri. Munayo bwanji maganizo anu? Bwana ine ndo kumuda kwambiri ni manifesto maka ya MC. Chala kuikanchi yani? Ayi ndio tufunda kumene akunena sikukhanizana la. Unapa Malawi tikuvutika kwambiri. Nda akamana kuti azamanga saname kukhanga kunena kumsibe kosa kubene koko. Pena rake azizya kwa Malawi mano kunena zona ndiza kubenzo. Chabwino. Dziko la Malawi tikaleona chimene chokufeka chachichipa kunga tiziko limbi chakuja. Ila kumene ziko mshira kuno kwambiri. Unapo ziko chakuja ulibe ulinjala. Akatana kuti ataka 500,000 ezapeleka kwa ana mimi nakubadwa. Mwasono kuna family tena akuzena baina akuza chilo za kuzisena ni manesta. Akula alibe chilo zokanika. Akataka 500,000 apasi mwana mena wakwa. Leo valizero meko. Chende maskula abomba nyumba za kuzana ukhala kwa sababu jenga bali mianga abele ni nyumba ile ukhala msemene wewe. Amene jakapulisha mwana mmange tu itukwacha. Abele mwana kuza bani tasebanteni. Kwa nga zero zokazoka. Ndakuna pale manifesto ya MCB salame anyiga alibe wabanga. Chabwino. Ndikuda. Zuko muyekera kumangochi? Zuko mukombi. Maswera bwanji? Ndaswera maswera. Aswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine dzina ndine Eva Chitsulo imbira kuno kumponera kwacho ale kumaladowa. Eva Chitsulo kumponera mbomaladowa. Nkhani lero mwaimva? Mutinayo bwanji maganizo anu? Ine maganizo anga manifesto chakwera wande na petisa nditu. Mangari amayi wande sadaro leli mnobino. Kwa jama pita zinandizina. Kuma kumbalia na president atu mene alankulira kwa ine nde nangu nangari kuti zangu kangari kuti angu kumbuluka pa kariba rulo kumakalankhula pamaso pa dziko chifukwa zimenezi adakhala ng'inana uzazi zawo antivani kuti manifesto yawo mwina fundo zinazi akadachotsa ngati fundo za kudzana ndi ana obadwa mdziko ndikukhulupirira kuti ana obadwa ndi anthu akuluakulu achikulire ana ndi amene amakhala mbiri zedi tikawerenga population ya patsiku kuwerengera totolo ya dziko la Malawi lino timakhala ndi ana patsiku amene amabadwa ambiri ndi akamalonjeza kuti idzapereka ndalama kwa ana obadwa nona ngati nzosatheka chifukwa adakanika kale kupereka ndalama kwa anthu achikulire oyambira zaka
video zileo kwa madaza hapa sandrama sada bereke zimezi ndenga atakanika zimene zija nzophwekera kusenitsa ndiyana ndiye kwa ine mango nangati kuti mwina zinthu zimenezi ngoza mzinzori alonjeza koma zodzikira kuti izi zisanga zikwanitse ndiye mwina akadamalonjeza ko zinthu zina zoti mwina ife anthu tizoona kuti izi mwina kuzokwanitsa ifa zinthu zambiri zakanika kale ndiye mu nthawi iyi akadayesetsa kuti alongosere zina zoti mwina kwa anthu zikozovekapo koma ngati bodza loonekera kungati lili zinthu zosatheka zimenezi ndipo oti mwina zinthu zikakhazavuta nthawi zino umasowa cholankhula ni imene zakhaliramo kwa ine ndinaona kuti aitalibepo cha zero chabwino ndithu mbiri uchokera kumponera kudowa zona zikoma mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera kaenoti taswera dzina komanso mukuimbira kuti chipululu kubangwe ku Blantyre nkhani ya lero mwayimva ndaimva ndithu muti nayo bwanji maganizo anu nkhani imene lero momwe ndayionera ndikuona ngati kuti mwayambirira ngati a president athu ayiona kwawa ndikuona ngati apala kwambiri pananira kuti akanapanga ndondomeko yoyenera yoti anthu wina aliyesa izi yaoni mukazisa ndosati zisanga ndi awira uli panawo chifukwa mwanga nefundo ija yanawo kuti azapasa pamwana wina aliyese wobadwa ana amabadwa ambiri papinzi panya mabadwa almost 2000 pasiku ana 2000 pasiku akunama kuti azampasa 500,000 mwana wina alisamira kubadwa manje tamupanga kuti 500,000 yo alembe anthu ambiri amene anamaliza masukulu ali muno akusowa zochita kuti 500,000 azimpasa munthu amene amulemba chabwino tani kuti azithandiza kuti akubadwa kumasazanti akuti akazatazaka 8 kugolo chabwino even awola chakwerawo adasiya kulamula zinthu zonse za ndale akazabwera wina ali kufuta bakana kuti chabwino ndaona ngati chakwerawo ato chabwino komanso ndimaona ngati mwina dziko lathu la Malawi pang'ono kuba maplani amene mapresident wamapanga kumanifesto awo amati ambiri amati ayang'anire za 2063 azipanga maplani ogwirizana ndi zimene dziko lingoyendere kufika ndaona ngati kuti amene amapanga maplani aja akanakhala ndi maplani awo kwa ayala bwino kuti awawawa andalewa azitenga maplani amene aja kuti iyendesa mofere ukandipasa mpata ndi fundo za awawa apanga maplani kalewa koma kuti asiri awawa andalewa muona andalewo tangu dinamizana panda zawanina achakwera ndi awatibikire zina zimuona kuti osatinamizana mapana kama mfundo special kuti iyi taiyala mapresident amene mukufuna muzatenga izi kuyendesa kupita kufundo kuti anthu azitenga pamene mwandale onsewa kusiyana ndi zoti awa uyatinamize zake ati chabwino itu inayo ndiyeba taita thokoza zoma kwambiri kuchokera ku Blantyre tikaiona pabwinobwino nthawi yathu yankirankira kuthera ndithu kuseri kwa chitseko lero pa 21 mwezi umenewu wa July 2025 programu yathu yachidzulo munali ndine Robert Edward ndipo mupitilize kuonera maprogramu athu otsatira apa phatikizapo nkhani zathu mchingerezi pa 7:30 maganizo amene amabwera mpulogalamu yachidzulo sukula makhala Aluntha Television koma Malawi enyaje ndipo pano timalimbikitsa kuti tidzalankhulana bwinobwino tithokoze nonse amene munali pa Facebook page kutitsatira komanso kupereka maganizo anu pamenepo sikuti maganizo anu tawasiya yayi ameneyo ndithu they have been registered pano pa Aluntha Television zikoma kwambiri nonse amene mwatumiza ma SMS komanso ine mwachayaramya kufikira mawa makumano Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.